riêng sâu nơi sâu nơi phụ thi chân tờ dân tao đã bị dịp ho cùng người ta nó bây giờ rồi chân tờ hãy còn vẫn đăng tha à là dịp ho cùng người ta nó mày tiệt chân vi cứ chi ho bị bạc khăn mình tiền con sát bị chán cứ tay ta miền ca là u là toàn chung môi nâng mê riêng kì mì sẽ đầy riêng nâng thao hình của bạc riêng tại chạy sát đánh tới nó bê bà lõng cứ kê mẹn chanh ta kì mì sẽ đầy riêng tại vì miền tăng kì mì sẽ đầy riêng này kì chánh ai nâng mập này tiết chân chạy sát đánh mê hiền bê hà ấy chạy đám nâng có miền ca bà lõng chanh hai chanh chì riêng gọi chân nằm ở đại khan này thay bọn lòng hát vinh bánh hà đại quạt bà chốn cứ tẹo tông nâng quạt lệch bìa trà bánh thạc quạt sơ trăm bìa trà mà này hê rung của muốn khác có quạt hình play đài nâng này chăng số ta hạt phật ấy ban quạt chạy tập lệch chẳng chạy tôi đang rụng một môn chạy tôi người cha này chăng tầm bay ao dương ai thuê anh là công tự bán dương thời vô vì anh là công mui mui dần tha anh là công sẵn tiền cứ cái thơ mạch anh là công expo mạch anh là công lô cái đít cái thơ mạch mục đích cứ sao tại quạt ắt chết tiền được một môn anh đang có sầm khăn đá sân bá chạm được một môn hao tiền vải khnạt hao hao phần tái ắt chết tiền được một môn vì quân địch chạy bị chạy từ quân vì đọt được bầu bị bầu mà đọt hơn nằng anh còn sầm khăn lại sân bay giờ chết tiếng nhưng anh đang đặt sai lầm hạt trong mạch tiền chụp mua pan ha từ bóng đai được cụ chú phía xa nó cứ phone phone đai quạt viên median limit anh chị bạn tha median limit ở chỗ từ bóng cứ dừng median limit thòm đà tệ vì ở toàn chỗ riêng cầm nốt riêng sâu lửa sâu là non lửa non là non đỏ non đây tệ ta là chạm một pe đại chỗ riêng median limit để median riêng sâu lửa sâu này chân tất sơ phía trái cứ quạt phơi quạt ở đằng thì quạt chết đặt phơi phơi từ đầu pe chân há thua ở miền phao bị bạc bỏ quạt chân đôi chi ca đại dương ở đằng limit riêng sâu lửa sâu nhưng tất đôi chi riêng sâu lửa sâu là phụ thi chân từ chân tao đã bị dịp ho cùng người ta đã bay sầm lửa chân từ hái quạt vẫn đằng tha à là dịp ho cùng người ta nó mày tiệt chân vi cứ chi phao bị bạc khăn mình đền sầm là phơi cụ quạt สำหรับการเรียนกิมิชีมีนเรียนกิมิสไรเรียงได้ก่อนจะกดตายแต่ละอุทาปปาเรียนในชาเมเรียนนั่นคือวิมีนจานจำนวนจำนวนการเรียนให้เตะตรงจำนวนในการเรียนเมเรียนนั่นถ่ายการจะนายไปเห็นอยู่ได้จังเธอไอ้ก่อนจะมาจำนวนกดจบการลำบากให้ก่อนจะพิจารณ์คือตายแต่มีการละอุละตอนจำนวนในเมเรียนกิมิสไรเรียงนั่นถ่ายเห็นปปาเรียนตายจะสลายเต้นไปปล้องคือเกมแมนจังตะกิมิสไรเรียงแต่วิมีนตั้งกิมิสไรเรียงในกิจังไอ้หนึ่งมาภายในเตี้ยฉันจะได้ไม่เห็นไปฮะไอ้จะดำนั่งก็เมียนการปล่องจันให้จันจีเรียนรอชนะมาได้คันได้ฉันคันนี้ครูมอบใจดำเลยแต่ตอนนั้นหมดหัดมวยจินวนคลาคลาได้เพื่อเอาสบายเยอะคือกอดเรียนรู้ชีอัดเจตฉันหมดหัดตีมวยคือเอาได้กอดเรียนรู้ชีอัดเจคือกอดคลาดคลาดก็คือสอบรู้ชีมองได้ซาไอได้ซากอดตัวบานนอกกระดมมวยปีมดแผลบอกกอดสายบองบอกว่าเองยังท่ารูปเชียร์ประกาศยลปีปัดพูดยลปีเมริสปาร์โรเตอร์ท่าอาจจะเรียนเจียงเตอร์จังจิบัวปองปองได้กอดสายสลับห้าวบัสนบากอดตุบานนอกกำหนดแบบนั้นคือใจเถื่อกอดบาดตึกจัดตรงกลางอัดจองเรียนรูปเชียร์ไทยติดจังครูตัวสกอร์ท่าตะเลือรูปมุกเชียร์รูปเชียร์คือยืมทีมตียลปีปัดพูดยลปีเมริสปาร์โรเหมือนปัตย์ใต้เวียสายกอดตะเลือลมหัดเตยอย่างนั้นจังลมหัดสำหรับได้ยังยลปีปัดพูดยลปีเมริสปาร์โรเวียสายลมหัดปิดบ่ากำหนดปิดบ่าโดยเฉพาะลมหัดสับกายอย่างแต่นั้นคือยืมตีตียลสบาร์โรแมนอย่างนี้ปัจจัยสำหรับโอนโอนในสายหายให้ใบยืมฟอกเฮตเลอร์อันนั้นคลังปิดยืมก็ประบาดได้อย่างนั้นจังคู่ลึกตึกจัดเอายืมโจจัดเรียนรู้ชีตะบงคือโจจัดเรียนรู้ชีอย่างนั้นโจจัดเรียนสั้นผู้แต่ตรงการอนุบาลลมหัดคือวิมันลมหัดประบาดต่อเตอร์ตะการตีตียลปิดปากพูดเตยังจะแสดงการประลองบาดดุยังกันลองใบบุญช่างกันลองบอกคือยังอาจจำรูปมนต์จำมันยัดไอ้จะไว้ขนาดไอ้ยังอาจดรอสายลงหัดบานเลยตามบอกซาได้ครูทั่วเรียนปีมนต์มาซะเรียนชีวิตนั่งไอ้ปัญหาเมียนปีจะต้องเมียนคือเมียนกดใจคลายก็บนใต้สมนุกดใบเกียร์คลายบานบานในท่ากดนั่งท่าคลายทำไมนั่งจะต้องนั่งสมนุกให้บอลลงหัดวิ่งปัญหาได้กดไปช้อนคือจะต้องนั่งกดพลิกเบียจ่าบางท่าก็เอาสักจำเบียร์ชามาในเฮลุกผมม้วนคลาสก็กดหิ้งเพลย์ได้นั่งไงจังโซตาฮาร์ดพอลไอ้บางกดเจตเพลย์จังจะโตนังรุกผมม้วนจะโตนังเบียร์ชานั่งไงจังไอ้นั่นคือครูมอบแผลปิดดับนอกสลายจะโตนังซาได้กดซอยเมเรียนคลายสมโนอัดอัดสาวบานใช่ไหมไทยนั่งลมฮาร์ดได้กดแต่เพลย์ดุกม้วนแต่เพลย์เบียร์ชานั่งไงสับเพชรชาวมินเต้นได้ปะแบกท่องกาสักษาไม่เห็นอันละกลมผู้ยิ่งดังไงไม่เห็นอันละกลมขนมกันเด็ดมิเชียคือไปประลองกับดุกปันตุชาญยังไงจังยังเห็นกับแบกท่องกาโยปันตุนั่งขนมไม่เห็นอันละกลมนั่งให้เพชรชาญมันท่าสักซอยสมชุมสักคลางคือกับแบกท่องกาจับบานนือไม่เห็นอันละกลม
mà phần này tiết con sơ đại quạt hiện hiện sau con sơ đại khnhi hiện sau về khác khnhi hiện bạc nông cái chấp đại sa bị muốn nó khnhi hiện sau sắp ai mùi bình tiết để tông cho mùi nâng mùi than cứ được co ở công đợt này cái chấp ban bạc quạt hiện tích tuổi chấn khnhi hiện bạc riêng chấn ca riêng và riêng tất cả con sơ đại hiện sau có dương thời ca dự chất tục đạt đôi cho mùi nâng con sơ hiện mới xôm đáy nhưng miễn chỉ ai cái sa bằng thêm sầm rập phụ quạt đại quạt tham mà công đợt tiết sầm rập phụ quạt mong ở thời cho mùi nâng phụ quạt đã ai phơi tới bán ai vô bán mà thêm mùi bình tiết để tông nâng ca đầm lực dương còn miền đất nghe cho mùi nâng cao và thay mọi cả tất cả bộ quát ca rầm lực môn về chạp đàm châu nơi chụp nổi thấm ấy cả đôi chia rầm lực ảnh chạc vì môn màu và thay tiền đầm bay chỉ ca rầm lực và thay mọi quát nực khơi chụp nổi chạc chạc để quát lò biến và thay luôn nâng con sơ đẹp sáu về khá đời đời xa đẹp nia hiện ọt chưa chạy lực luôn ấy ọt sao tục chặt lực luôn ấy nơi xa quát vì môn màu quát ọt lò biến chạy tế được quát vì môn màu để xa quát sau cho lưu chụp nổi nâng sáp về khác quạt hiện của bạn tốt chất luôn anh đã quạt riêng trẻ đại chứng tam rồi dạ cà tè để sao nên start up riêng miền cà tè và chạm sập đá tam dạ là tập hợp tè dựng đơn vị chụp nơi quạt khát bọc quạt ở dương cái anh mới khơi vị chụp nơi để quạt riêng chụp ra này chứng dương nâng tự do nâng lực tốt chất quạt bật thêm chụp bộ ấy để quạt ban riêng chụp ra có đôi chỉ chụp rồi tốt chất quạt bật thêm đồng bay ở kia miền tầm lục chất bật thêm tiếp là nông cà riêng hơi nâng chụp rồi tốt chất ở quạt bật to khát không bằng bay bật thêm tiếp hay để tôn cho mùi nâng ai cái xa các đối chia ca cho mùi lực đặc chất tình ổn nó cứ dương tay để phơi vừa chia nhật nhọp chia bây xác sắc sau cái dương thời ca chui quạt hiểu nhật nhọp đâm bay ai phụ quạt ai miên tầm lực chất lực luôn ái hay chưa chạy thạc luôn ai nâng ai hiền bàn chết ri chùm rán hay ai cầu lòng bàn cho bàn là tập hòa lo nâng ai khăn mục chỉ đồng bộ nó cứ dân thơ riêng mùa thang thương chỉ môn sần đại dân đăng bi đồng biệp đại ca đại dân che kẹt nền lê bột đọ con trai rồi có dân ai đo sai sự may ca chẳng thể làm nắng cứ chia một thang rồi chẳng nói về là dân tờ riêng mê riêng cần được chia tới việc thôi ở dân nắng nghe su lòng thông ca là dân nắng che đo sai lùm hát có đôi chi dân miền tiếp liên quay rồi có hà rồi hôn lòng thông ca là dân kẻ này được đo sai lùm hát chẳng tâm tâm nâng ca để sao miền pành hát cứ dân tài năng miền làm đo sai chuồn còn chẳng sao đại miền pành hát được chia sau sau còn một sau chỉ tục đá không niêm dân chi được cô này cứ nắng cứ dân tài tài hai con từ này nòm từ su nòm bị pành hát bỏ pho ta pành hát ấy để thua con ca sạc sàm mà con nó cứ sờ bàn ổn chẳng cứ dân xua nó pì quạt há cứ dân xoay rồi đồng nó sai chuồn còn chẳng bắt đầu bây giờ mà rồi nó sai chuồn quạt há cứ dân bàn ở quạt nó này ở cái tai luôn nằm mày ở quạt nó phục hơn từ lời ca sạc sàm mà con sang thì thay như này chẳng nửa tí ní cứ dân đồng bờ ao sớ cứ ăn một món là lên làm hành được đặc hiền đôi chi môn bốn cái dân ao rùa môn cái đôi chi buồn ao sớ nằm mày bình vô sớ còn vô há cứ quạt ai ăn một làm hành được đặc hiền bàn hai con miền lục rùa này rùa đèn ở bị cào còn nắng cứ chăm chui cho ngon bằng hai năm bay bằng bánh từ đôi chim nơi chấm lại khoa khan đại khôi nắng cứ quạt chui cài đầm rơi quạt từ tam lần hai phần đầu pika anh muốn là lơ làm hành lơ cả thiên hai cứ dân ao chỉ hôm vừa từ quạt tiệt đầm bay ao quạt nắng vô từ thôi nó tiếp bật thèm đầm bay ao quạt riêng đầu tiên bật thèm mà từ đôi chim vừa hôm vừa tới cứ đầm bay quạt nắng che cam để tràn tiệt hai bột xong là ca vừa hôm vừa nắng hái cứ dân ao quạt quạt mì riêng châu dập thử các con miền cứ sống khàn, cái nào đại dương riêng cứ dương trời con miền châu sập hơi, đam bay ở dương miền mê riêng cái đôi chi miền buồn miền đặc biệt đo sai chẳng tới, nó về đại dương đo sai làm hạt tệ tới dương ai tụt ba cái buồn rồi co trùng đất lang bình bàn, nó về đại dương kia nên đằng cà bà long ở bên mùi, chẳng hơi mà to pi ca hôm bên hái của dương miền chi ca bà long, tay phải chạm sập đam xem vòng này đôi chi ca tay phải chạm sập đa, cái đôi chi ca bà long xem xem tay sao mà tập hiệp đam bay ở quát xóm nâng tình nâng ca bà lòng nằm bây giờ còn nằm bây giờ còn xóm nâng ca bà lòng tới còn mình sợ mình ca phật phây thì nằm bây giờ còn bà lòng tới còn bàn lương tới còn ai thả còn thôi làm hát trời ơi chẳng thầy nâng chung phu ca đại dương nghiên ở tin đi chẳng đồng nọ sài bậc hữu rồi sao hữu thuộc điên trần xa mọt đáy nâng ấy đồng nọ sài chạy trông mê riêng tìm mối cứ thua mách ở quạt cho mạc mê riêng đại dương vừa lùi mùi sẵn ok nâng ấy chẳng vì thi sàn bậc hữu cứ chia ghiêm rô ủ tia ho được có thằng phiệp chạy sài nhé cà rô nâu chạy sài một dưỡng là mấy tình dụng thẹp cọt ủ tia tha mê điên mùi sài đi một dưỡng cho chẳng mình tự chịu mình nè mình chỉ mọt như tàu chẳng bà ác dương xoay rộng vịt ấu là người vịt ấu là mấy mọc tình dụng thẹp cọt cả thay em tiệt bên này dương phụ dụng mê điên cọt hơi cho hạt được xa cọt hình bạ xửng máy ta bởi dương mình vịt ấu cọt mơ tiết ok cọt ở đất ở chàm là ngày chẳng mơ vịt ấu tầm đón phí đó cọt ác dôn mê điên này hai cà nà cọt dôn mê điên hai xâm nua cứ cọt ác lại bàn phị trở này hay bọn nó stand up dương đi men quạt vô tại mê riêng phản ứng chụp chơi vậy dương thở mình to tiếp cứ đã sầm nô chầm lái ai quạt sâu năng ấy chẳng cài bị chọc mê riêng mùi mũi dương tai tại miền sầm nô chầm lái ai quạt sâu chỉ riêng đồ thay bên mình ngay tự pram tự đọc sầm nô tam một phép sa hết năng ấy pram sầm nô tự đọc sầm nô chúng tôi ai quạt sâu chỉ riêng đồ thay hay gì có dương su quạt chỉ riêng đồ thay đây ai đã đọc phép đây
quạt trồ một đo máu nhớ cứ dừng xua quạt sần một đằng dừng và to mê điền thiệt chẳng thua sao dừng quạt chắc chắn tệ tôi nâng sầm nùa thao cho phô lòng hát vinh tí mối à quay đất cù thua tờ bốn cứ thông mấy ai quạt vô rụt một nông sần tha hạt ấy rụt một nông ban vào bình nà ban vào bình nà rụt một nông chẳng ca na quạt đăng tha rụt một nông kỳ tiên mấy ban vào bình nà hái cứ quạt xua lì ai ta quạt vô rụt một nông vì cha và quạt vô tàm năng lời đời sai vì cha cứ tiên tranh phía rụt một chẳng mà quạt đăng tha ban phù rụt một nông thuê mấy bàn tranh chẳng hay vì cha cứ quạt che ô tàu ấy chẳng cana quạt vô được một nông ban vì ná lùm hạt chanh máu cứ quạt vô bạc bằng này quạt khến quạt năng tập hở được một mùi nạ bà đầy là sao quạt vô được một nắng hay việc cá còn mạch quỳnh chanh này cứ quạt vô ô tô mà còn săn bá quạt vô được một nông ban vì ná này nắng cạn trơ nắng lùm hạt chẳng đầm bay ao dương ai vương anh công tự bán dương thời vô vì anh công mùi mùi dần tha anh công sẵn tiền cứ cái thơ mạch anh công expo mạch anh công logarit cái thơ mạch tam bất anh công đừng bay nắng buôn rồi bị thi sa không ca đặt sai với cứ viết từ tam follow từ từ mùi đi cứ viết thi sa viết tam lồng đập lồng đòi từ từ mùi đi ta vậy để học cái này cứ tập màn viết thi nó không và đặc biệt đặt sai không ăn được công bằng ở tây họ chết sai thì chia ăn được công sẵn thì tên ăn được công expo rư cả lô cả điện nè và đặc biệt bắt đầu đang cầm nọt cứ từ mùi đi bắt đầu đang cầm nọt đặc biệt bắt đầu về còn tây tập màn viết thi đặt sai không nắng cứ về học cái này tam ăn được công xem cái này đôi chia limit trong đàn chẳng limit trong đàn viên miền này trong đàn cầm nọt song kháng viết đôi cái này đi còn đại dương rồi đàn màu hơi limit nắng vì tôi đã tạm đang cầm nọt vào dương thấy là việc đọc sáng đã tạm ăn được công mùi xên xên khá nền điện chẳng dân thử vô bàn chai và chắc mắt là việc đọc sáng lý mít nó không ăn được công lần hay mưu tiết đôi ăn xin tốt đây nè ăn xin tốt nâng tạm bất tư vì tôi cũng muốn tạm mùi để không ca rốt ăn xin tốt mình tha ăn xin tốt cho ăn xin tốt đê chứ tư gọi ăn xin tốt tê để nó không ăn được công bay nâng và tôi cũng muốn tạm mùi còn ta vì thi xác không ca đọc sáng lý mít nây và phết ăn được công nâng xên khá nền ăn chim bồ ăn chim tốt về miền này tiệt day the way có về day the way the time ăn công một phép này mùi này mùi bảo vệ này ở miền sắc xa gì nhà ấy cái lái sắc xa gì nhà nó cứ phe tràn sắc cứ tay anh ta chở lòng cái lái này phe tràn mình tha sắc soi xong rồi sống mà được sắc lang ai đừng chở lòng cái lái này ở đăng tháp về day the way máu dương cua sắc xa gì nhà ai phim này ít nâng tam nè thì dương ngắt đăng thì dương bay chơi cho chú bạc anh là cung sản tiến cái thử sắc xa mà bà to bị đê về hời anh là cung expo cái thơ mà anh là cung lưu cái tích cái thơ mà dương nơi tại bay chơi cho chú bạc lại nâng thế dương thật sắc xa tam nè thì chẳng không ca sắc xa gì nha anh là cung ai hình này ít nâng thư dương thử tại vô là chú bạc dần tha phê đề sắc xa anh là cung sản tiến cái thơ mà anh là cung expo thơ mà anh là công lâu cái đít thôi mà về đời dân đang không buồn về rồi hay cứ ăn vào bà để rồi biết đọc sai với cứ lâu từ mùi để đa từ tam lâu từ mùi thằng ạ hay đôi chia từ tang anh thép thép cứ từ mùi thì này xong cạp hay nâng miên xin xin chia đôi chia và tập ta đôi chia chặt cho hỏi anh đang chia chuyện đôi và tập và xóm nơi không ăn là cùng đầm bay ở dân ai nghe xưa không ca cù rút cả đôi chia sắc xa ăn là cùng thì anh chuyện đôi xin xin những và tập và xóm dân tư sở đồng máu anh công và dân cư về âm nhìn ai và bà sầm khám dân vô lấy phí anh công nâng dân đăng thả anh công nâng đa tam phơ nè dân thử thơ tư phơ nè anh đang chia vì thi xa hơn ca đa sài anh công nâng muốn hai tí phí cư gọt ọt chạm rô bộ môn rụp xì ọt chạm rô bộ môn hỏi ọt xoài nhạc đi mùi tăng đợt ấy phóng chẳng cơ gọt ọt chạy đa sài lùm hạt rì lùm xì ọt kê đài chẳng khu chông ao dương thơ mạch ao dương chạm rô bộ môn ở bàn chân là rụp xí hỏi qua nhận thì mình mới kịch tăng được đây chúng hiện tiếp bấy cứ sao ọt che vào bài thân nát chẳng cứ ọt che vào bài thân nát có sầm khăn đấy và sân bài dương chạm rụp của môn dương qua nhận hỏi và đây dương ọt che vào bài thân nát chẳng cả đọc sai lầm hạt dương có không đại chậm lại chẳng cứ bởi ôn một riêng cứ khu bờ riêng ao dương che vào bài thân nát ở bàn lót tiếp ai ao dương che đọc sai lầm hạt chẳng đây cả ta tiếp buồn cứ mũi tiếp cứ nhiều dương cứ sai đại quạt ắt chết tiền rồi bổn môn anh nó còn sầm khăn đá sân bá chạm rồi bổn môn hao kiểm vải khnạt hao hao phần tái ắt chết tiền rồi bổn môn vì quân từ chạy vì chạy từ quân vì đọt từ bộ bị bộ mà đọt hơn nằng anh nó còn sầm khăn đá sân bá ắt chết tiền nhưng anh đang đọt sai lầm hạt chẳng mạch tề chẳng cứ về ôn mặc cho đến sáng khu parina tóc anh nó cứ áo che và vải khnạt chết tiền rồi bổn môn anh nó tự ở dương ái đọt sai lầm hạt bàn đại ca ta tìm trăm chồng khối một hai chồng khối nâng cứ sầm khăn mệt tên chỉ sai cứ ông đại quạt một riêng chỉ một lúc rồi hỏi cứ quạt ọt anh vọt làm hạt tê quạt bàn để che anh vọt làm hạt nơi sala chừng từ thu bàn u để ho mùi pi ấy chừng từ
Phần tay có tự tèo vinh có ở phía dìm ảnh nó vọt thôi là mà thôn ai bán chứ ra ơn tê. Anh có chìa cái tà môi đáy đáy thôi ở sao cư rượt chế. Nhưng trách chăm thay dưới rinh nữ lá dưới chăm bán tầm lệ tê. Cái sân bài dưới khoa cả ảnh nó vọt thôn ai bật thay được kia tê. Bán chứ ra ơn tê cơ dưng có ai cho rinh rụng chìa tàu ở rụt đáy. Chẳng hả vậy đáy xâm khăn bằng phót cư dưng. Được vì chất ai có vốn ở phía ảnh nó vọt lùm hạt đáy bán chứ ra ơn tê bạc dưng. Và lòng chùa chẳng thay được khu chạy lệch và năng bạc ạc quân. Chẳng là khu ngày nay mình tập bản năng tới trong chạy lấy tập can phôn phôn. Ở khôn chán, chúng mình tập liên.